بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан баянаб куцалда дибирхьун чи теялъул рагӀабаздасан бугин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб жойин абун, жиб бачӀараб дибирхьи тӀаде босиялдасан хӀинкъи кьеялъул хӀакъалъулъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда рехьун, щив чи вугониги жив дибирхьун гьавун, гьев вугин абун, нусги гьечӀогун жо хъурав чийин абун. Гьеб хӀадис жиб бачараб бугин абун, гьеб хӀукму къотӀиялъул хӀинкъи кӀудияб букӀиналде, яги жиндие дибирхьи гьабизе карагьатав чиясул хӀакъалде, яги дибирхьи жиндие гьабизе хӀарамав чиясул хӀакъалъулъ жиб бачараб бугин абун. Жал гьехьи бегьулел чагӀаздасан гьеб дибирхьи къабул гьаби, гьеб фарзу кифаят бугин абун, цинги кинацаго, ай гьеб дибирхьиялъе жал бегьулел чагӀаца гьел кинацаго гьеб нахъе чӀвананани, киналго мунагьалъукье кколин абун. Амма имамас яги имамасул наибас дибирхьиялъе жал бегьулезул цояв цо улкаялда дибирхьун тей гьебесда тӀад фарз бугин абун, гьев гьечӀонани къуват жиндихъ бугев гьев чиясда тӀадаб букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана чара гьечӀин абун, чара гьечӀого имамас яги имамас жинде изну кьурав чияс тезе кколин дибирхьун чийин абун, дибирхьи гьабизе жинда тӀалъарав чи вугонанигицин, ай гъов гуронани тӀокӀав чи росулъ шагьаралда гьечӀогун дибирхьиялъе бегьулев. Гьединан вугонанигицин имамас яги имамасул маъзунас изну жиндие кьурав чияс гъов тезе кколин абун. Имам гьечӀонанани, цинги гъов дибирхьун толев чи жодоца ишал ричулелги ишал гьарулелги росулъ ругел агьлуялъ толин гъовин абун. Гьанже цо рахъалъ ругел агьлуялъ росулъ яги шагьаралдасан дибирхьиялъе бегьулев чи тананани дибирхьун, хутӀаразул изну гьечӀогун, жодоца тараб рахъалда гуронани гъов тей бегьуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ومن صريح التولية وليتك أو قلدتك القضاء. Имамас яги имамасул маъзунас жиндие изну кьурав чияс дибирхьиялъе агьлулъун вугев чи дибирхьун толаго баянаб куцалда теялъул рагӀабаздасан кколила: дица мун дибирхьиялда бетӀерхьун тана, яги дица дуда дибирхьи хурхинабунайин абун гьединан баянаб рагӀабаздасан кколила. ومن كنايتها عولت واعتمدت عليك فيه. Амма баянаб гореб куцалда дибирхьун теялдасан кколила, дица дуда гьеб дибирхьиялъулъ мугъчӀвай гьабунайин аби. ويشترط القبول لفظا وكذا فورا في الحاضر وعند بلوغ الخبر في غيره. ШартӀ бугела жив дибирхьун толев чияс гъоб рагӀи абун дибирхьи къабул гьабиз. Имамас дун толев вугонани, мисалалъе босун, дибирхьун. Гъос дида абуна, дица мун дибирхьун тана, дица дибирхьиялда мун бетӀерхьун танайин абун яги. Дун аскӀовги вугонани, дица рагӀи абун къабул гьабизе кколела, дица къабул гьабуна яги дица тӀаде босанайин абун. Дун аскӀов вугонани. Амма дун, ай дибирхьун толев чи, рикӀкӀада вугонани, гьебмехалъ дихъе дун дибирхьун танин абун хабар щвелалда аскӀоб хъван бачӀун бугонаниги яги чапар витӀун вачӀун вугонаниги, гьебмехалъ дица къабул гьабизе ккола, дихъе хабар щвеялдалъун. وقال جمع محققون الشرط عدم الرد. Далилаздалъун масъалаби жодоца чӀезабулел гӀалимзабазул жамагӀаталъ абунила, шартӀ бугин абун, жив дибирхьун толев чияс гъоб нахъе чӀвангутӀи. Къабул гьабунайин абизе кколарила, шартӀ бугила нахъе чӀвангутӀи. ومن تعين في ناحية لزمه قبوله وكذا طلبه ولو ببذل مال وإن خاف من نفسه الميل. Щив чи вугониги жинда тӀалъун Цо шагьаралда, жив вугев шагьаралда, мисалалъе босун, дибирхьи гьаби жинда тӀалъун щив чи вугониги, ай гъов гуронани тӀокӀав чи ватичӀо дибирхьиялъе агьлулъун жив вугев, гьесда тӀадаб бугела жинца гьеб дибирхьи къабул гьабизе. Гьединго гьесда тӀадаб бугела жинца гьев дибирхьиялъе чи валагьизе, жинца боцӀи кьелдалъун бугонанигицин. Ай боцӀи кьезе кӀолеб бугонанани, гьединан кьеялдалъун бугонанигицин гъо тӀалаб гьабизе тӀадаб бугел. Гъосда тӀадаб бугела дибирхьи жинца къабул гьабизе, жив зулму гьабиялде гьетӀилин абун жив хӀинкъананигицин. Гъосда къабул гьабизеги тӀадаб бугела, гьединго дибирхьун тезе чиги тӀалаб гьабизе тӀадаб бугела жинда дибирхьи гьабизе тӀалъарав чиясда шагьаралда. فإن لم يتعين فيها كره للمفضول القبول والطلب إن لم يمتنع الأفضل. Цинги гъоб шагьаралда досда тӀалъичӀонанани жинца дибирхьи гьабизе, ай гъосдаса хьикӀав, гъосдаса дибирхьиялъе бегьулев чи ватан, гьеб мехалъ гъосда тӀалъичӀо. Гьеб мехалъ жинда тӀад хиралъарав чияс, ай жинда тӀад цогидав чи хиралъарав, жив дибирхьиялъе бегьулев, гъосие карагьатаб бугела жинца гъоб дибирхьи къабул гьабизе, гьединго дибирхьиялъе чи тӀалаб гьабизе. Кида гъоб, гъов хирияв, ай жиндаса хирияв, жиндаса дибирхьиялъе жив бегьулев чияс гъоб дибирхьи нахъе чӀвачӀонанани, гьеб мехалъ карагьатаб бугела гъосие, ай жинда дибирхьи гьабизе тӀалъичӀев чиясда гъоб къабул гьабизеги, цогидав дибирхьун чи тӀалаб гьабизеги. ويحرم طلبه بعزل صالح له ولو مفضولا. ХӀарамаб бугела дибирхьун чи тӀалаб гьабизе, дибирхьиялъе жив бегьулев чиги вахъун. Жинда тӀад хирияв вугонанигицин, жинда тӀад цогидав хирияв вугонанигицин гъов, дибирхьиялъе бегьулев чи, гъовги вахъун, цогидав дибирхьун тӀалаб гьабизе хӀарамаб бугел. وشرط قاض كونه أهلا للشهادات كلها. Гьанже дибирхьун чи вукӀине ккананани, гъосулъ рукӀине кколел шартӀ бугела, гъов кинанниги нугӀлъи гьабиялъе агьлулъун гъов вукӀине кколел. Гьелги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, кин гъов агьлулъун вукӀунев. بأن يكون مسلما مكلفا حرا ذكرا عدلا سميعا ولو بالصياح بصيرا. Жив вукӀиналдалъун, ай дибирхьун толев чи, дибир, жив вукӀине кколела бусурманчилъун, балугъалде вахарав гӀакъилав чилъун, тӀубарав куцалда эркенав чилъун, бихьинав чилъун якъинаб куцалда, гӀадилавлъун, ай кӀудиял мунагьазда жив рекӀунарев, гьитӀинал мунагьазда жив даимлъуларев, гьединав гӀадилавги вукӀине кколела дибир. Жинда рагӀулев, гӀиндозда ахӀтӀун, гьединаб куцалда рагӀулев вугонанигицин, жинда бихьулев, гьединав дибир вукӀине кколела. فلا يولى من ليس كذلك ولا أعمى وهو من يرى الشبع ولا يميز الصورة وإن قربت. Цингийила дибирхьиялда чи толарила гьев чи, жив гьагъадинав гьечӀев, нехеца рехсон арал шурутӀал жиндихъ тӀуран гьечӀев, бецав вуго, мисалалъе босун, гӀинкъав вуго, яги балугъалда вахарав гӀакъилав гьечӀо, бусурманав гьечӀо, эркенав гьечӀо, бихьинав гьечӀо, гӀадилав гьечӀо, гьединан шартӀал камун ругонани, гьев чи дибирхьун толарила. Гьединго бецав чиги дибирхьун толарила, гьев бецав чи вугила жинда черх бихьулев чиясул, амма гъов чиясул сурат жинца батӀа бахъуларев, кигӀан гъов гӀагарда вугонанигицин сурат батӀа бахъизе кӀоларев. بخلاف من يميزها إذا قربت بحيث يعرفها ولو بتكلف ومزيد تأمل وإن عجز عن قراءة المكتوب. Амма гьев бецав чиясул гӀаксалдайила, жинца гъов чиясул сурат батӀа бахъулев гъов гӀагарда вугонани, ай гъов чиясул сурат гӀагарда бугонани, жинца гъов батӀа бахъулев. Гьеб куцалда жинда гъоб сурат, мисалалъе босун, Заидил сурат букӀин, ай чиясул сурат Заидил сурат букӀин аскӀов гӀагар хьараб мехалъ, гьединан батӀа бахъулев чи вугонани, гьев чи дибирхьун тезе бегьулел. ХӀалабиялдалъун бугонанигицин, ай хӀалабун гъос жиндаго гъодинан хьалев вугонани, гьединго жинца цо цӀикӀкӀун пикру абун гьединан хьалеб бугонани гъоб хьил сурат абун, гьев чи дибирхьун тезе бегьулел. Жив хъвараб жо цӀалиялдаса гӀажизаб куцалда вугонанигицин бецав, гьев чи дибирхьун тезе бегьулел. Ай гьединаб куцалда жинда сурат батӀа бахъизе хьаларев чи вугонани, гьединав бецав чи дибирхьун тезе бегьуларин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца имамзабаца малъараб жо къабул гьабизе, гьелда нехь нахърихьинеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.